Üks mees mõisteti Baikali taha sunnitööle. Kui teda Siberi sunnitöövanglas esimest korda läbi otsiti, leiti tema rinnal tihusoe kotike kodupaiga mulla. Tükike alutaguse maad, mäetaguse sofoos. Siin on käinud külalisi, nende hulgas grupp Lääne-Saksamaa sotsialistliku töölisnoorsoliidu liikmeid. Mida majandi direktoril Vladimir Tolmatsil on külalistele jutustada? Me harime põldu, kasvatame karja, kasvatame linde. Kanamunade tootmine on mehaniseeritud ja kanast on saanud munemismasin. Tootmisest hoolimata pole uus elu armsusest ilma jäänud. Mäetagusel on inimesed elanud ja töötanud ammu. Mõis ja maa kuulusid parunile. Talupoja osaks oli orjus. Need iidsed hooned ja pargipõlised puud on näinud üht saksa soost meest, kelle mälestust meie rahvas kalliks peab. Andreas Rosen, dekabrist. Ta sündis mäetagusel 1800. aastal. Siit mõnekümne kilomeetri kaugusel Avijõe kaldal aga kasvas üles tema tulevane võitluskaaslane Wilhelm Küchelbecker, Puškini lütseumi kaaslane ja sõber,
ja ka ise poeet. Ta kirjutas esimesena jutustuse muistsete eestlaste vabadusvõitlusest. Ja romaan, mis on temast kirjutatud. Puškini šaržid oma sõbrast kühljast. Siirdugem Leningradi kesklinna, kunagine senati väljak, nüüd nüüd ka pristide väljak. 1825. aasta 25. detsembril kogunesid siia üles tõusnute väel. Surm tsaarile, vabadus rahvale. Kui peamine jõud on meie poolel, siis kuulutada troon vabaks ja seada sisse ajutine viieliikmeline valitsus. Vastavalt riiginõukogu ja senati valikule. Nende viie hulka arvati Mordvinov, Speranski ja Pestel. Ajutisel valitsusel tuli nõukogu ja senati abil juhtida kõiki riigi asju, kuni selle ajani, mil valitud inimesed kogu Venemaalt jõuavad koguneda ja uuele valitsemisviisile aluse panna. Dekabristide ülestõus suruti maha. Ülestõusnud viidi Petropavlovski kindlusse. Viis peameest hukati. Ülejäänud, nende hulgas ka Andreas Roosen ja Wilhelm Küchelbecker, saadeti Siberisse sunnitööle. Kui mäetaguse dekabrist Siberi sunnitöö vanglas esmakordselt läbi otsiti, leiti tema rinnalt kotike selle sama mullaga, mille peal me praegu seisame. Mäetaguse maa, mäetaguse muld. Aga muistne filosoof ütles, inimene on kõige asjade mõõt. Iga viljatera on siin nagu pisar ja kaalutu huttu palju. Temas on meie esivanemate verd ja higi, on ka mitme sugupõlve parimate inimeste võitlusjulgust, mida ei suutnud murda türmidega tapalavad, ei Siber ega sunnitöö. Sädemest tõuseb leek, nii kirjutas Puškin kunagi dekabristide. Mäetaguse muld. Nüüd on ta vabade inimeste harida. Armasta teda, hoolitse tema eest ja ta tasuks sulle helda.